sest varsti peatub rong vanas vaksalis. Siin ta on, vana jaam, millest kordastusin maailma õnne tabama. Kuidas sa näed elus muusika tuleviku ette? Kas see on välja suremas või kas tuleb ainult elektrooniline DJ-muusika peale? Või mis sinu arust on need põhjused, kui päris nagu elus esitus nagu ellu jääb, et miks ta jääb ellu? See on väga hea küsimus. Ja elusa muusika hukku on ennustatud, ma ei tea, 70-ndatest või edasi sealt, kui hakkas elektroonika rohkem arenema ja süntesaatorid tulid. Elus muusika ei kao mitte kunagi ära. Mitte kunagi ei hakka robotid tegema sellist muusikat, mida inimene kirjutab ja mängib. Ja mina arvan see, et kui on pill, mis on inimkätega tehtud ja seda pilli mängib inimene luust ja lihast ja verest, siis elus muusika ei saa ära kaduda. See ei kaugi ära, sest see on see, mis tegelikult puudutab inimese hingekeeli. Moed tulevad ka muusikas ja nad kaovad. Lähevad, alati sünnib midagi uut, alati tuleb midagi eripärast. Aga elus muusika, pühamürüs, mitte kunagi ei sure. Mis on sinu meelest see, mis inimesi siia Muhumaale tõmbad? Mis on need väärtused? Miks oleks mõtet Muhus teha festivali ja kontserte? No meie kiirelt arenevas maailmas ja see muutub ju silmede all. Siis ma arvan, et iga inimene, kes tuleb siia kontserti kuulama või festivalile, ta leiab siit seda, mida meie oleme sinuga leidnud Muhu saare pealt. Siin on rahu, nii nagu meie loosung ütleb, see on saar, kus aeg puhkab. Ja neid kohti võib-olla jääb maailmas kogu aeg vähemaks, jääb ka Eestis vähemaks. Muhu saar on säilinud ja säilitanud selle ürksuse, ma ei tea, lihtsuse, puhta looduse, inimlikkuse. Siin on võib-olla alguses raske sõbruneda selle sootsiumiga. Aga kui sa sulandud, siis sa saad aru, kui terve mõtlemisega on need inimesed, kes siin elavad. Ja rahvas, kes siia tuleb, tulebki seda otsima. Ja nad saavad siit kuhja ka. Ja ma ei taha hakata siin mõõdutundetult sind kiitma. Aga see, et Muhus on selline festival kestnud aastaid nüüd ja nüüd ta maandus fööniks sinna õige koha peal ja tõusis tuhast. See on nii suur asi ja ma millega pärast arvan, et seda kiidetakse veel aastakümneid hiljem. Võib-olla meid ei olegi siin kontserdil igal aastal esinemas, aga see on nii suur märk. See on üks nendest asjadest, mis ei ole sündinud kunstlikult, vaid spontaanselt ise endast. Suur aitäh ja viimane küsimus. Mina olen analüüsinud, et ainult väga suured meistrid saavad asju väga lihtsalt lahti seletada, ehk nii-öelda kõige lihtsamateks algosakesteks teha. Ja ma oleks tahtnud küsida, et Ivo Linna on tõesti kõige populaarsem inimeste südames elab muusik. Ja see just sellepärast, et sa nii lihtsalt inimestega ühendust võtad. Milles see lihtsus seisneb? Mis on sinu selline saladus, kui sa julged seda nagu öelda või seda saladust avaldada? Et kuidas jääda inimestega? Seal ei ole tegelikult mingit saladust. Sest vaata, kui sa oled noor, ja astud oma esimesi samme, sind kutsutakse televisiooni esinema, rind läheb kummi, lõuk tõuseb kõrgemale, oi, kes ma olin televisioonis, eks ole. Natuks aja pärast saad aru, sa pead olema madalam kui muru, sa ei tohi hakata mõtlema endast kunagi kui mingisugusest imeelukast, suurest staarist, et issand jumal, mis nüüd toimub. Ja teine asi on see, et mulle meeldib inimestega suhelda
ja mitte tunda ennast nendest kuidagi paremana tänu ametile. Ma arvan, et mõni treial, kes teeb oma tööd hingega või mõni kaevur, nendel on palju raskem kui meil. Me oleme lihtsalt üks vahend, et rahvale teinekord pakkuda lõõgastust, head tuju anda. Ja sa pead mõtlema nende peale, vaatama nende silmadesse, kes sind kuulavad. Ja kui tekib see kaarleek ja mõnikord see tekib, siis asetub kõik paigale täiesti rahulikult. Selleks ei peagi mitte midagi pingutusi tegema, nii et seal mingit valemit või saladust ei ole. Lihtsalt tuleb katsuda oma tööd teha niimoodi, et sa saaksid vastu mõne kauni naeratuse.